Horas pajupang mahita Mose di Botniarion di nalau marsiajar hatan itu hata ima persiajaran hata Batak. Persiajarata ima namaruluon di Sidohamu. You were there. Manang di Sandohamu. Oke. Persiajaratan ima na di enet sian buku Joshua bindu 24 ayat sada rodi 10 tul. Ya. Tajah majolo hiatan itu hatta di Joshua 24 ayat sada na mandok dungi di paluhut si Joshua masude margan Israel tu Sikem. Jala dipio aka situan Israel aka indukna aka panguhum dohot aka juara tulis. Jala dung di patindang nasida di jolo ni debata. Ya. Di paluhut si Joshua sudah marga ni halang Israel. Ya. Madi sibe situan na torop ngadi sibe induk nasida dohot aka panguhum dohot aka juara tulis manang sekretaris di paluhut tu Sikem ya. Bahasa Sikem ya. Saya godang di si huta alai bahasa Sikem. Mulai persejari sian buku Musa. Sikemon ima sada inganan na pinajongjong ni si Abraham langgatan tu Jehovah. Adong lo sada ulau ni si Abraham nagabe sitiruon ni saluhut bangso. Manang tu dia si Abraham lao pindah nung saat ibana dihutai na perjolo di patupa ibana mapajongjong langgatan. Dohot mamelehon pelean na tu Jehovah. Songanido di parsahat na sila di Tano Kanaan. Nung saat na sila di Sikem, di Sima, di Perjolo, di Pajongjong sa Dalanggatan, Jalalaus di Sima, Perjolo, di Bagabagahon, di Bata, Tano Kanaan itu ibana. Pwede da jahota di Sadamusa 12 ayat 7. Sonari dung bagabagai di Gonobi tu bangsa Israel. Harak Israel naik paimbaruho perpadanan nasida dohot Jehovah di bata diinganan na parjolo sahali di bagabagahon de bata tano perpadanani tu nasida. Di jauh-jauh ni si Joshua paingoton hita di aka hata ni si Jacob na jolo asa di paholang ibana sian nasida di bata kasileban na dong di tonga-tonga nasida. Langsung rin na naktok persiajaran tadi bagian na perpulisian buku Joshua ima di bindu pa 24 tonon ya. Tongdo di pangidohon hata sian aka panguhum doho denggan pasahaton jauh-jauh asa patuduhon haporseon na somerdua patuduhon na somerdua holong tu Jehovah asa dipaholang na sida saluhut na margoar debata sileban. Ya. Sanari tauduti mause di ayat na mangihut. Lalu sahali manjaha matabain di ayat 2 sahat 10 tulu. Didok lisan Roma hatani si Joshua tu sandok bangsa. Boti hatani Jehovah. Debata ni Israel. Libariba ni batang aik domaringan anggo opu muna di Nairobi. Si Tera amani si Abraham dot amani si Nahor. Jala manguloy akka debata si Lebando na sida. Nah jadi
Sipata rodo tutu sukun. Buasa gabe sia barham didok opunina porsea. Hape si Henok, si Elia, masuk tu surga. Sopola jolo mandalani hamatean. Alai sia barham gabe opunina porsea. Oh, anggo si Henok hatong amana pinga porsea. So ni do sia Elia alai anggo sia barham poparan ni si pelebegu do ibana. Alai tubuh siapa parane si pelebegu natung matsai porsea situ tu adopan ni debata dohot aka ujian no pinasaan ni debata tu ibana igabe ligor me mana opo ni na porsea ya. Jadi hubuat ma opo muna sia barham sian bariban ni batangaiki asa mardalani ibana di sandok tano kanan jalahu hupa sopar pinoparna jala hulehon tu ibana si Isak. Jala tu si Isak hulehon si Jakob dohot si Esau. Jala tu si Esau hulehon dolok seir asa ibana na punasa. Alai tuat tu Mesir doang go si Jakob dohot aka anakna. Jadi patuduhan peparan Nisia Barham sungguh dia dibata masu ibana asagabe sopar sitor pinopar. Dungi husuruma si Musa dohot si Aaron manorui Mesir songon naung hubahen di tonga muna. Dungi huparuar anggo ham na manogu bangsa Israel haruar sian tano Mesir. Jadi dong huparuar opumuna sian Mesir jelasahat hamu tu laut gabe diahi halak Mesir opumunai pola mardongan hureta doh jolma persihundul sahat tu laut arung. Soalnya itu tu persana. Dong saat di laut arungi ro musui siap pudi. Dungi mangangguhi mana sida tu Jehovah. Ya bili bahin iba nama ha holomon bahen par perbolatan muna tu halak Mesir. Topuro na holom tu nasida. Jadi dibalikkan tu atas nasida lauti las dilukupi nasida nunga pola di panot noti mata muna na hubani tu halak Mesir. Dungi nania leleng hamu maringan di halongona. Dungi hubaen ma hamu tu tano ni halak Amori. Akan maringan di bariban di Jordan. Jaladung marmusu nasida dopa kamu ahu pasahatan nasida tu bagasan tangan muna. Jala disoluk kamu tano nasida jala ahu maniapon nasida maradopon kamu. So ni matutu huason di bata jala tabi gerang dari keperjalanan noksal pun aku patuduhan ahu domar porang humokop kamu ni na Jehovah. Jadi di pasahat Jehovah tu nasida akka bangso na ditano kanani. Dungi hehe masih balas. Anak ni si Jipor. Raja sian Moab melahom marmusuh depan Israel. Lalu disuruh anak menjauh si Bileam anak ni si Beor mamulasi Hamunian. Ala indangolo au patangi-tangi si Bileam gabe ikon hamu di pasu-pasu jala ahu paluahon hamu sian tangan. Songon dia tabege songon dia si Bileam nanang lau disuruh mamburai ala gabe di pasu-pasu. Songon ima tangan ni Tuhan na mendongani nasida. Jadi dong ditari pari hamu Jordani jala tolhas hamu tu Jericho. Gabe marmusu dopak hamu isini Jericho halak Amori Perisi, Kanaan, Het, Girgaji, Hefi, dohot Jebusi. Hapiau pasatan nasida tu tangan muna. Omma aka bangso nabigu, bangso aka nabalga.
na adong di sekitar ni tano kanan. Dungi hutongos ma naning di jolomuna jalahu pabali na sida maradapon hamu. Na dua raja ni halak Amori dada marhite podang manang sior. Manang dada ala ni hagugoon na sida. Indada ala ni senjata. Alay tung ala ni Jehovah. Ayat 10, hulehon huhutu hamu tano naso ni hangaluton muna dohot huta. Akan naso pinauli muna asa hamu maringan disi. Jala mangan do hamu sian porlak anggur dot hau jetun akan naso sinuan munai. Songonima saat nihatan di bata pasti jarat da sadarion napatuluhon bohado tutu nung sahat bangsoy disi doham nung ngadi mati nasida ngadi pasupastuhan nasida ngadi pangan nasida akka parbue akka nataboy ngadi num nasida dohot anggur nasusinuan ni tangan nasida Ima tano nanapu huta habaoran ni susu dohot situak ni loba. Barita na tadapo di son ahado jojo na umbalgasian hata ni debata tu halak Israel. Ahado jojo na umbalga. Jadi jojo na umbalga di pasjajaratan ima debata. Debata ima barita na umbalga sian Nairobi nang pesahat ni si Joshua. Hata naman do naki jadi hubuat ma opo man ya. Jadi hubuat ma hulehon, husuru, hutorui, hubahen, huparuar ham ya. Hupalua hamu dohon akan asing. Ndada halak Israel na marga di jamiton. Alena sida do pangondolanda. Jehovah do na manoppa halak Israel. Atsura de batain dangadong di bagasan parnguluan ni si Abraham na toktong do na sida manomba gana-ganaan na sarupa. Jadi aka si somba aji-ajian, si somba gana-ganaan, si somba bal, songon opo na sida. Hajong-jongon halak Israel gabe sada bangso indana ala hagogoon ni opo na sida. Alay saluhut na hinorhon si basa-basa ni debata sambing do. Jadi hata ni Jehovah dison patuduhon taringa tu parhusor ni adong sampai 5 hari sian hata hamu ya. Hamu dohot nasida ya. Opo nasida ya. Aka opo nasida dohot pinopar na mangihut di Sikem on sada do dibahen. I Joshua margogo patuduhon dia na niondolhon ni si Musa di bugasan 5 Musa 5. Jehovah do pajongjokon perbadanan dada holan dopak ako punasida. Alay nang dohot tu saluhut jol mana jongjong di ari ni si Joshua merjamita di si. Ima napaim baruho parpadanani. Tumorop sian na jongjong di si. Ima naso mamulus ari haruruar. Ndang saluhut nasida adong di Horeb. Alay. Joshua mandok. Ia nasida saluhut na adong di san. Di sidohamu. Di sandoham. Ia na idok ni Joshua. Nasida saluhut adong di san. Ya. Artinya, persejaran siakan salpu ikon dingoluhon tu akka ari na mangihut
tu paparan naim baru. Debatana dong di tonga-tonga ni aka opuna sida. Diari na robi na olodo jongjong bahen tu paparan naim baru tu aka ari na mangihut. Diarita di ombason soni dang sahat tu ari na naingro. Parpadana ni ikon di paimbaru jala ikon di paingot ya. Jadi na porlu sonari ndada behalak Israel perdagingan ala Israel pertondion lima hita halak Kristen ditiki na parpudion. Dia samping do dalana tarbayan hita songon sada huri ditiki na parpudion lau makilalahon sada ulau na dumenggan ya. Ima marnida aka na taulahon ima pakorhon tuganup hita sebagai ruas nuhuri. Jadi kota pakilalahon matutu. Ton dia do argani debata di buka sangoluta. Jala songon dia do persembahonota tu debata di arina parpudion. Sotung do hita songon halak Israel. Tokin do garaha porsiata ale tokin na nunga marbalik nunga gabe sioloi debatan asing manak si gana-gana kita. Alai na ing mahita tutu marsihot. Asa disi mahita. Dihuta baga-bagai. Molo halak Israel di baga-bagahon tu puna sida si Abraham ikon di sida na sida di tano kanan. Nunga sah na sida di Sikem. Nunga di patupan na sida sada upacara pembaru parpadanan. Ope tuhita nong di baga-bagahon tano kanaan surgawi ikon di simahita. Ima saat ni persiajarata. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita. Songon ayat siapilon dihita di na saminggon sian Joshua 24 ayat 15 naman dok. Alay molotung sugoro hamuna manguli Jehova. Pilit hamu masadarion manangisan ay ngoluan muna. Manang debata sileban nakana niloan no pemuna di bariwan ni batang aiki. Manang debata ni halak amori na puna tano na ninganan mo na alayang guaw. Doho dong aku sajabu ikon Jehovah do oluan nami. Ikon Jehovah mata pilit. Ikon Jehovah madebatata. Ikon Jehovah mauluata. Di simahita. Di surgo na pinaradinay. Tuhan mandongani. Matang yang mahita. Pinuji pinasangap maho ale Tuhan Jehovah debata nami. Debata parholong rohan na marhabangsa di surga. Mula tema Tuhan di salut, basa-basa asidah tolong muna sumurung. Di pasu-pasuhodo kami di pernguduan nami. Nasi marham saya sama dosa pengalusan nami. Urasi mahami doton di perbadiami. Paimbar maton di namarsiho di bagasa kami. Unang kami tawgihot pangunjunan. Palua mahami sen pangago pramaraan sahit-sahit. Alay holong muna sumurungi mara Tuhan. Dohot suruh-suruam mo na menjaga mga ramotiham. Sanggia tala Tuhan sehat perdagingan sehat anak pertondion. Sehat nang dohot aka pasarian ni ruas ni huriam. Paso-paso mali Tuhan na niulan ni tangan na sida di balian ng dohot di huta. So ni dohot aka pegawe. Asa salu tala Tuhan makorhon. Aka haulion halingganon. Dibugasan panguluas ganapari. Jala paso-paso mahamil Tuhan na sa gabi saksi. Makatindakon aka paso-pasumi dohot wasumi dohot Tuhan Yesus si palua. Asi marhamal Tuhan, dungani mahami dibuka sa kolongmu. Marhite Yesus Kristus, Tuhan Yesus si palua kami. Amen.